Mi ka kubor batmu ka Barcelona bat kadan jimudru banyak soya une upliar nakari Senegal. Nga pedang subhaya piki perlok sin ha kaneka channel jonga bat nga kerpat ru ya kita perlok ki barang temai ba subha ban share like bat subscribe. Kat kum ki kubor sport lapin mi ba ka Barcelona kadan jimud banyak soya une upliar uba kerteng Nicolas Jackson ubadai nakari Senegal bat udai upliar jongka klub Chelsea. Une upliar mentau sem ulaya Korea Artliki Trophy kawai ka Conference League bat kawai ka FIFA Club World Cup. Nicolas Jackson ubadai upliar barim jongka Villarreal bat ulalej ban penyeso syaka klub Chelsea. Ndrai menta ka kontrak jong une upliar kalakudno bat ka Barcelona kalapai khmat ban yo soya une ndrai yakane ompat la pikna bahato kadai sisane em bat hato ulaan em ban lej ban penyeso syaka klub Barcelona bat enlej ban penyeso une upliar nakari Brazil syaka klub Al Nassr ha Saudi Pro League. Kat kum ki report la penmi ba une upliar Anthony uba Arsan Sedam Karta ulahab ban mino naka klub Real Betis bat ka Al Nassr kalapai khmat ya une upliar ban wanra syaka klub ha Saudi Arabia. Anthony udai upliar barim jongka klub Sao Paulo bat ka Ajax bat ka Manchester United. Ndrai haden ba Anthony ulamino naga klub Manchester United ulalej ban penyeso bat ka klub Real Betis kata ulah ban lekai on loan. Ndrai menta ka kubor kalapin mi ba une upliar ulah ban mino naga klub Real Betis bat ban lej ban penyeso syaka klub Al Nassr. Anthony udai upliar ubadang kena jokari Brazil bat udai upliar ubat tebet ha kaneka jok ka menta ha baro ki competition ka ba Anthony ulalekai palat yaka ars pak san phou simi madan bat ulayo san phuai gol bat lai prateli ki assist bat enled ban peniso une upliar jongka Uruguay syaka klub Al Hilal ha Saudi Pro League ha Saudi Arabia. Kat kum ki kubor sport la penmi ba ka Al Hilal menta kaladon ka jingya kran sepang une upliar ubadai nakari Uruguay bat ubadai upliar jongka klub Liverpool bat kalakwa badi soya une upliar uba kerteng Darwin Nunez. Une upliar ubadang Arpenrus Sedam Karta bat udai upliar barim jongka klub Benfica. Ndrai haden ba ulamino naga klub Benfica ha usnam arjar apuar ulalej ban penyeso bat ka klub Liverpool. Ndrai menta une upliar ka kontrak bat ka klub Liverpool kalakudno bat ulah ban mino menta naga klub. Ndrai yakane omla ban tip ba une upliar hato utre em ban lej ban penyeso bat ka klub ka Al Hilal hapo Saudi Arabia ka Saudi Pro League. Te takade perlok kulish pun.